sourir. Ale, ok. Die beni zot. Get kikenn akote twa, dir li, Zezi kontan twa. Malgre ki sirkonstans to pe pase, Zezi pa pou abandonn twa, li pa pou abandonn twa. Dir li, dir li, dir li, papa, li avek twa, li avek twa, li avek twa, li kontan twa. Get devan, get deryer, dan gos, dan drwat, nor, sid, south, east, south west, north west. Ale, tous maximum dimoun, tous li, dir li, Zezi kontan twa. Amen. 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 Bonjour tout le monde, passe un moment merveilleux dans la louange, adoration. Pou mwa, mo dir zot enn zafer, fransman, se moman kot mo resours mwa. Me mo pa resours mwa zis legliz, me osi a la mezon. Amen, li inportan. Nou pas direkteman a la parole de Dieu aujourd'hui et nou ouver le livre de Psaume 37, le verset 4, un verset de la parole de Dieu ki zot tou kone. Amen. Mersi seki finn kondwir dan, ki fer louvertir. Mersi seki finn kondwir dan la louange, adoration. Amen. Die beni zot ankor, ankor plis. Cherche Dieu, parski Die ena lemeyer ki rezerve pou zot. Amen. Le livre de Psaume 37, le verset 4. Je fais la lecture. Enn verse nou tou nou kone par ker. Amen. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Mo redir li, fais de l'Éternel tes délices, et il donnera ce que ton cœur désire. On va rendre grâce à Dieu aujourd'hui. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Papa. Mo glorifie twa, mo dir twa mersi. Mersi, Seigneur Dieu, pour la vie, pour to lape, pour to lazwa, to bonte, to fidelite. Papa, mo kouver ce lieu par le sang de Jésus-Christ. Mersi, to'nn apel nou pou et dan ta prezans, Seigneur Dieu. E mo glorifie twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nou gagn nou plas, nou gagn nou plas. Mersi, Seigneur Dieu. Kom labitid, mo abitie priye pou zot. Ok? Avan ki nou met lame dan leker, mo demann Die Sharon bann gras pou laparol de Die ce matin. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo vinn devan twa, Seigneur Saint-Esprit, pou pran sa parol la, e sa parol la tous mo leker, Seigneur Saint-Esprit, e nou, amen. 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 Met lame dan zot leker, on va rendre grâce à Dieu. Mo priye pou zot, kouma mo ena labitid de le fer. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo vinn devan twa, Papa. Seigneur Dieu, mo priye pou sakenn dant zot ki la, ed zot, diriz zot, gid zot, Seigneur, se ton pep, Papa. Seigneur Dieu, a okenn moman nou pa pou amenn lepep ver lom, me nou pou amenn li ver twa, kanalize ver twa, Papa. E azordi, mo priye ke laparol li kapav la bonne semence sur la bonne terre. I pray for them, Father. Seigneur, Papa, beni zot, protez zot, gard zot. Papa, mo deklar dan zot lavi ce matin ki zot prospere a tous égards, kouma prosper de zot lam e ki zot an bonn sante. Lord, mo priye, mo dir twa mersi, Per. Amen. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Gloire à Dieu. Boukou de fwa, e nou lir la verse, bon, ekout mwa, mo nek tous sa enn ti kou, le livre de Psaume 37, le verset 4, li dir kouma, fais de l'Éternel tes délices, e li pou akonpli tou seki to leker dezire. Boukou de fwa, nou lir la verse la, li vre, me li pou pli vre azordi kan nou al konpran li. Mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran kot mo pe rod ale. Mo pou titre le mesaz dan kelke minit, mo pou titre le mesaz. Mo pran enn lexanp, boukou de fwa, kan nou gagn bann linformasion an plis lor enn verse, li ed nou pou nou kapav konpran verse la plis ankor. Le livre de Psaume 37, verset 4, dir, fais l'Éternel, dir, fais l'Éternel tes délices, e li pou akonpli tou seki to leker dezire. Amen. Seki azordi, mo pran lexanp pou zot kapav konpran, pli mo gagn ti linformasion an plis lor enn sapit ek enn verse, mo pou konpran li plis ankor. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Si mo dir tou dimoun koumsa, met enn triko lor zot. Zot pou ale, zot met enn triko. Zot dakor avek mwa? Wi. Mintnan, mo azout enn ti plis la. Met enn triko lor zot parski fer fre. Ki zot konpran la? Parski pe fer fre, met enn triko lor zot. Mo azout enn lot ti kiksoz la, samem ki nou pou fer zordi la. Met enn triko lor twa parski pe fer fre e to pe al vakwa. Ki zot konpran la? Savedir sak informasion ki nou azoute, ok, mo apel sa progressive knowledge. Sak informasion ki mo azoute, li fer mwa konpran verse la plis. Me nou pa pou konpran verse la, li bon la, li 100%, fais l'Éternel tes délices, li pou akonpli seki to leker dezire. Me zordi nou pou rant enn tipe pli profon pou nou kapav konpran ki verse la pe rod dir. Me avan ki mo al delavan, dan sa mem sapit la, nou ouver zot Labib, zot pou trouve, se enn psom de David. Zot dakor avek mwa? Wi. E li enn psom de David, e li kelkepar, li ena enn profonder pli profon ki sa. Li dir koumsa, gete, David pe ekrir parski, poukwa? Konpran kifer David pe ekrir. Parski li dir pa irit twa kont bann mesan. Parski ena bann move dimoun otour de twa. Amen. Nou pou pran, ofet, nou pou atak se mesaz avek de faz. Premie kote, nou pou explike. Deziem, nou pou al montre seki nou aprann zordi dan lavi vivan d'enn kikenn dan laparol de Die. Nou pou met li an pratik dan so lavi, zot pou trouve ki si zot pe rod enn lavi de viktwar, zot pou gagn li e zot pou al konpran. Amen. E mo pou kelkepar met le tit de notre message, me avan tou kiksoz, mo anvi dir zot enn kiksoz. Mo explik zot. Boukou dimoun dir koumsa, frer, ou kone ena polision dan lemond. Me malgre ena polision, me nou pa kapav aret viv. Nou bizin fer fas. Si fale nou met enn mask, si fale nou evit lafime, si fale mo met enn humidifier, enn dehumidifier dan lakaz kot mwa, mo trouv tou bann fason kouma mo anpes. Me kelkepar, nou bizin fer sa dan lemond kot nou pe viv. Le liv de 2 Timote 3, verse 1, li dir nou koumsela, dan le dernie tan, ki pou ena? Letan pou difisil. Dimoun pou move, nou dir dimoun pou move. Pou zot linformasion, nou pa pou kapav eliminn tou verminn ki ena lor later. Ok? Nou pa pou kapav eliminn bann move dimoun ki existe lor later. Me selman, zordi, nou pou al aprann. Objektif dozordi, nou pou al aprann kouma pou fer fas ar zot. Kan nou zwenn zot, ki pou bizin fer ar zot e kouma nou pou reazir. Le titre de notre message, c'est, en anglais, c'est Facing Evil Intent. En français, c'est Faire face aux méchants. Ki nou pe bizin fer? Fer fas aux méchants. Mo explik zot enn kiksoz, mo vreman resanti kan ti pe prepar le mesaz, ena boukou parmi zot dan lasal. Ena bann dimoun, sorry, mo dir li dan kontex morisien, zot kone mo pe fran fran, pe manz zot lavi. Zot kapav pe trouv bann sirkonstans, mo pran lexanp, bann sef, pe kelkepar bann bos dan travay, pe koumans met presion. Mo kapav trouv ou vwazin pe kapav pe zour ou pou nanye, pe met bann sarz lor ou, bann fami ki zame ou kone pe telefone, pe donn ou bann fos sarz. Ou pe bizin fer fas ek enn sirkonstans di mesan dan ou lavi aktielman. Mo pa kone ki ke se swa. Ou bon kamarad ki ti extra bon, korek avek ou, linn vir kont ou. Se enn vag ki pe pase la. Mo pa kone kan mo pe koz dan leker de boukou de bann kikenn. Me azordi, li inportan de savwar kouma David finn gagn laviktwar. E David finn ekrir enn som. Kan zot al lakaz, nou pou nek tous de trwa bout avek sela. Nou pou al get osi enn lavi enn kikenn ki li finn met sa an pratik. Mo pou kapav explik zot. Me osi zot pou trouve kouma sa pou fer benefis dan zot lavi. E zordi, tou kikenn ki la, nou pou ekip zot. Zot kone kan ou pran enn kouto, ou koup enn ziromon. Si li pa fite, ou kapav ti kouto la, li tipti isi, li pa pou koup ziromon la. Parski bann la dir ti kouto, bon, gro ziromon. Me si li pa fite, li pa pou koupe. Me zordi, seki pou arive, Lesintespri pou egiz nou, nou dir egize. Poukwa se mesaz, mo pa kone. Kifer, mo pa kone. Frer, kifer ou pe pres sa, mo pa kone. Seki mo kone, mo'nn gagn enn roulo, mo bizin vinn depoz sa isi. Me azordi, li ena so rezon poukwa. E zordi, nou pou al aprann kouma fer fas ek bann sirkonstans, bann move dimoun ki pe kapav manz lavi, pe kapav kelkepar derout nou, pe kapav met presion lor nou, bann kiksoz ki fer dimal dan notre ker. Zot kone, kan sa fer leker fer mal, zot kone boukou dimoun kasiet, gard li kasiet. Me Die, Lesintespri pou revel bann kiksoz dan notre vi azordi. Se bon? Amen. Nou tou, get to kamarad, dir li koumsela, fer atansion, ena boukou de mesan otour de nou. Se enn pir verite. Se enn pir verite. Amen. E nou pou bizin fer fas dan nou lavi. Zot deza trouv enn, bon, pardonn mwa, hein, pardonn mwa, mo pe trouv sa dan lemond spiritiel, mo vinn devan tigit pou zot kapav konpran mwa. Zot deza trouv enn kretien, li pe leve, li pe ale, li pe marse, li pe ale. Enn kikenn nek zour li lor semin, swa nek dir li enn kiksoz. Telman bien. Eta, ena Labib dan to sak, hein, to enn mision, twa, enn semenn li pa vinn legliz. Swa enn kikenn nek kritik enn dimoun, swa enn kikenn nek persekit, ayo frer, bann la pe persekit mwa, frer, mo pa pou kapav, frer, mo dir, vremem difisil. Wi, li difisil. Me selman nou bizin, tann mwa bien, nou antikor bizin vinn pli for la. Nou bizin pli solid la, parski nou pe viv dan sa dernie tan la. E dan sa dernie tan la, si nou pa ranforsi nou, nou pa ekip nou, nou pa donn noumem sa lafors la, ki dimoun kan li al leve gramatin, li ena enn konpetision pou li al fer spor, li al koumsa, non, papa pou met enn ti Ovaltine pou bate pou donn sa bwar. Gagn inpe lafors. Zot dakor avek mwa? Sa mem ki Die pe fer la, zordi, se enn Ovaltine spiritiel. Zot pran Ovaltine la? E bat li dan zot dine. Ale, bon. On y va. Le pwin ki David pou montre nou. Amen. Pou zot linformasion, si mo get lavi de David, konpare ek tou bann lezot serviter, mo kapav konpar li avek Zeremi, avek Ezekiel, Ezai. Zot kone Ezai, bann la finn pas enn lansar, finn koup li an de, pou zot linformasion. Se enn profet ki bann la koup li an de, li pas dan bann martir. Me David, kan mo get David, David finn fer enn fin zour ere, me li ti enn kikenn ki vremem solid. Dimoun ki li pe kontan la mem, dimoun la mem gard li, se Saül. Linn lager pou li, linn kontan li, linn res avek li, me selman par lazalouzi, Saül linn gard deryer li. Me se enn kikenn, pou mwa, ena lexperyans seki li pe koze. Enn kikenn ki ena pir matirite, sorry lexpresion, pa enn ti kikenn ki pe koze. Se enn kikenn ki ena enn lexperyans profon, parski toultan linn galoupe. Dimoun ti enn kote montagn, ti enn lot kote montagn. Li fer fas avek Goliath, li fer fas avek Saül, li fer fas avek boukou lennmi. Me nou pou al get so sekre zordi. E kan nou aprann avek li, nou pou grandi, bien nou pou grandi. Mesaz la sinp, pa gagn traka. On y va. Premie kiksoz, premie letap ki nou pe bizin fer dan lavi, le liv, nou pou get le Psaume 37, zot lir li konpletman lakaz, me selman nou pou reste azordi lor bann sertin verse pou kapav ede. Premie verse, li dir twa, premie kiksoz, kan ena bann mesan otour de twa, pa irit twa. Ne t'irrite pas et n'envie pas ceux qui font le mal. Kifer irite? Premie kiksoz, kan ou irite, kan ou irite, kan ou nerve, ou irite, ou perdi latet. Ou perdi latet. Labib dir twa, le liv dan bann epit, li dir koumsa, gard ta tet dan tou kiksoz. Keep your head in all situation. Se Pol ki dir sa a Timote, gard to latet. Gard to latet. Pa bouz, pa perdi li. Nou dir pa irite. Premie kiksoz, kan to fer fas ek bann move dimoun, met fim la dan to latet. Si to ena enn patron ki pe manz to lavi, si ena enn kikenn, et cetera, met li. Premie zafer, Die ansegn nou, pa irite. Gard twa kalm, pa nerve. E deziem kiksoz ki li dir twa dan nimero 1 la mem, li dir twa pa anvie li. Zot kone boukou defwa ki zot fer? Tann mwa bien, me frer, mo pa anvie li mwa. Non! Tande. Konbien fwa dernie mwa si mo resi finn pli ris ki li, sa mo kraz li. Zot bizin tann sa dialog la? Nou anvi fer pli move ki li. Li montre mwa devan sa vwazin la. Atann, atann. Li fer mwa ditor, atann, mo fer saniter vini la, mo fer sa kouma mwa. Ah, saniter, koz toutou, mo fer. To anvie li pou li fer lemal. Zot la mem? Premie, dir pa irite. Get to kamarad, dir li, cool. Zot mal dir li la. Get li, dir li, cool. La. Kalme twa, pa irite, dir pa irite. Ek pa anvi li, pa anvi sa dimoun la, seki li pe fer. Nou pou al gete poukwa. Premie, pa irite. Deziem, la deziem, li dir twa koumsa, touzour, le verset 3. Li dir twa, confie-toi en l'Éternel et pratique le bien. Premie, dir pa irite. Deziem, confie-toi dans l'Éternel. Mo pran lexanp konfians. Nou tou dir konfians. Konbien kiksoz Bondie inn fer pou twa? Si linn fer dan lepase, to krwar li pa pou refer pou twa ankor la? Fer li konfians. Atann. Atann. Li pa zis dir twa konfie twa. Li dir twa kouma? Twa, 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 aret fer move, pratik lebien. Amen. Li dir sa. Mo, vre, pou mwa, li dir moun. Li dir, me fer konfians Bondie. Pratik lebien. Dir mo fer lebien. Zot kone Die finn dir, zame li pa abandonn nou, li pou dir. Li toultan la. Li la, twa fer li konfians. Zot kone ki sa vedir fer konfians? Mo kapav donn zot enn lexanp. Konbien zot tou ti zanfan la? Si to papa inn trap to lame, pe dir twa travers sime. To pou dir li pa, to sir? Pa. To sir to fer mwa traverse? Pa. Li pou res la demi-zourne, pa, to sir? To sir? Pa, pa, pa traverse. Non, papa, nou ale res enn pa. Papa inn dir traverse to. Ki'nn arive la? Fo to papa trap to lame, fer twa travers sime. To fer li konfians. E to fer li konfians avegleman. Wi. Parski to papa zame pou met twa dan trou. Amwin ki enn fos papa. Ok? Ena fo frer. Fo frer la pa pase, me fo ser pase. Zot tande fo ser? Aster nou gagn li. Mo enn bon mari tande mwa. Aster nou eklate, ale korek, ale fer nanye. Me mo pou dir zot enn zafer, mo pe dir zot, fer Bondie konfians. Ninport ki arive, dimoman to kone to ar li, to sinser, mo pe dir zot enn zafer, to kapav Mo al vir lemond anba lao. Me twa, Die, pou protez twa. Amen. Parski to'nn fer li konfians. Amen. Langle la, mo extra kontan. Trust in thy Lord with all thy heart. Amen. Trust, fer li konfians. Amen. Amen. Mo kontigne. De, trwa. Mo pe al vit, se bon? Amen. Trwaziem, la, verse la vini aster. Fais de l'Éternel tes délices et li pou akonpli tou seki de leker dezire. Si to bizin priye, fer de, non, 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 pena nanye de mal la. To kone, to konn plis zordi. Mintnan, nou pou pran sa verse la, nou met li dan so kontex. Fais de l'Éternel tes délices et ki fer? Fais de l'Éternel tes délices. Mintnan, swiv mwa bien. Ki savedir faire de l'Éternel tes délices? Lakestion la vini la. Ki savedir faire l'Éternel? Frer, faire l'Éternel tes délices, kan nou pans delis, nou pans enn bon manze. Non, nou koz fran. Swa enn bon manze, nou pans enn kiksoz ki mo pran enn aiskrim ou kelkepar. Mwa, kan mo trouv sa verse, mo dir zot fran, mo pa per pou dir li, mo trouv enn aiskrim, mwa. Ok? Me selman tann mwa dir, faire de l'Éternel tes délices. Delis, se kwa? Se ki kan mo gagn enn aiskrim pe fer so la, frer, mo pa anvi manze. Bliye mwa. Bliye vizit, bliye tou zafer. Mo asiz mwa trankil, mo manz mo aiskrim. Personn pa vinn agas mwa, personn pa vinn dir mwa kiksoz. Mo trouv letan pou mwa dan sa aiskrim la. Zot pe konpran la? Me Labib dir twa, fais de l'Éternel tes délices. Zot kone ki savedir fais de l'Éternel tes délices? Sa version anglaise veut dire enjoy, delight. Delight. Mo koz li enn kiksoz. Kouma mo kapav fer Leternel mo delis? Zot sinp sa. Dan to moman de difikilte, fer Leternel to delis. Se kwa fer Leternel to delis? To pran Leternel, to pas enn letan avek Leternel, se sinpleman demeurer dans la présence de Dieu. Faire de l'Éternel tes délices, c'est demeurer dans la présence de Dieu. Azordi, nou kapav koriz enn zafer enn fwa pou tout. Nou pe grandi, nou pe grandi. Mo pa le personn rat zot reynion. Mo pa le personn kan ena problem, tann bien, trap zot zorey ouver. Kan zot dan problem, zot pa vinn legliz. Pli gran erer kapital ki zot fer. Kan zot dan problem, se lamem ki bizin ete. Kan bizin gerizon, se lamem ki bizin ete. Zot lamem? Mo rapel, mo partaz sa avek zot, mo rapel enn fwa, Die permet mo dir li, hein. Tout laglwar pou Bondie, mo sinpleman dir, mo dir li. Enn fwa, mo rapel, pouse par le Saint-Esprit, nou ti donn enn parol de profesi. Le Saint-Esprit inn inspire mo donn enn parol de profesi, ki enn kikenn so latet ki fer mal pou geri instantaneman. Mo nek dir mwa. Mo al rann vizit pandan lasemenn. Nou pe koz ek enn frer, frer dir mwa, kone frer, mo latet extra fer mal, frer, mo pa kapav, pa kapav, mo gagn douler, douler dan latet. Kan mo get lapersonn, dimans pa vinn reynion. Mo retourn lakaz, mo rant dan lapriyer, mo priye pou li, frer la, mo pa kone, le Saint-Esprit tous mwa personelman. Li fer mwa konpran enn kiksoz. Li dir sa parol la ti pou li sa. Me li'nn rat so delivrans, so gerizon. Li parey kouma dir, pou lane, tou fami vini, mama, papa inn kwi enn manze, vini. Li kwi manze la, li invit tou dimoun, li pou manze. To pe asize, to pe manze. Seki pa'nn vini ki arive. Li, li rate. Li pa kwi enn lot manze akoz twa, to pa vini. To bizin vini. Se to devwar de venir. Azordi, personn pa rat prezans Bondie. Ki ke se swa. Poukwa, frer, mo pe dir zot enn zafer. Nou pe vir dan le dernie tournan. Mo pou fayi antan ki serviter de Die pou dir ou kouma, ou kone kan ou latet fer mal, res lakaz dodo. Non. Persevere, cherche Dieu, vinn dan laprezans de Die. Ou lev to lame, loue, ador Bondie. Amen. Dir, faire de l'Éternel mes délices. Zot konpran sa, de faire des délices? Kontan sa prezans Bondie la. Amen. Bon, kontigne. Nou ariv trwaziem. Katriem. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Amen. Tou seki nou pe lir la, la, li trouv dan laparol de Die, dan sa sapit ek sa verse la. Zot al lamezon, zot fer enn ti homework. Zot fer enn ti zefor, lir lamezon. Amen. Mo kapav redir enn lot kiksoz, la lecture de la parole, c'est la vie de Dieu ki to pe met dan twa. Amen. Pli to elwagn twa de laparol, pli to pa pou resevwar prezans Bondie so linstriksion sa. E pa bliye ke laparol de Die se lavi. Kan to pe pran laparol, to pe lir, to pe met li dan twa. Frer, mo pa konn lir Labib, to bizin vinn enn lera legliz. Mo redir. Seki pas akote. Frer, mo pa konn lir, se twa laprezans de Die. Mo fran avek zot. Il y en a beaucoup de bann ansien, ansienn ki fini ale. Me zot lavi ti enn pirte devan Bondie. Zot pa konn lir, zot pa konn ekrir. Me selman ena kiksoz ki arive dan lemond spiritiel. Zot aprann, kan bann la priye, se enn plezir. Kan bann la donn bann parol de profesi, se enn plezir. Comment se fait-il ? La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Zot prezan, zot fidel, zot grandi dan prezans Bondie. Zot la mem ? Thank you, Jesus. Maintenant, Labib katriem dir, recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et li pou agir. Nou tou dir, recommande ton sort. Mo pou explik nou kapav bout bout nou pou get li la. Recommande ton sort à l'Éternel. Sa dir recommande ton sort. Boukou dimoun kan pas dan bann sirkonstans difisil, dernie dimoun ki al tap laport, se Die. Recommande ton sort ve dir sinpleman, kan to dan moman de difikilte, kan ena bann mesan pe vinn ver twa, to pran to lapriyer, to leker ki pe segne, to depoz li a Bondie. Recommande ton sort, li sinp. Papa, mo vinn dan to prezans, mo vinn devan twa zordi, Papa. Segner, mo demann twa enn kiksoz, sa dimoun la vremem ditor li pe fer mwa, Papa. Segner, mo demann twa, ed mwa, diriz mwa, donn mwa lafors, kouraz, pasians, Segner Die. Papa, donn mwa lapasians, mo pa trangle li, Segner. Ou bizin fran avek Bondie, zot dakor avek mwa? Enn bebe, li pe glorifie Bondie, les li. Zot dir mo zorey pli for ki so kriye. Eh, ale, enn bebe sa, ale korek, ale. C'est bon. Suis-moi, écoute-moi. Recommande mon sort. Beaucoup d'entre nous, nou dizer, zot kone ki boubou bann kretien, tann mwa mo dir zot. Bann kretien, zot kone ki zot fer? Zot pran sa problem la, zot asize, zot medit lor problem la. Ayo, li koz brit ar mwa, ayo, li kriy ar mwa, lezot dimoun, li pa ti kapav kriye li. Ey, li fini la. Pran sa problem la, amenn sa divan Bondie e dir Bondie kouma, Segner, ala li la. Amen. Si zot ena enn lavi sinser avek Bondie, zot pa pou per pou dir Bondie kiksoz. Dir Bondie tou. Mo'nn deza ansegne, nou'nn deza dir, set legliz pe kontigne ansegne, pe kontigne dir, si ou ena zalouzi, poz li dan lipie Bondie. Segner, vwala mo zalou. Koz fran avek Bondie, Segner, mo ena move leker. Segner, mo kontan fer palav, ferm mo labous. Koz fran avek Bondie. Li pou ed zot. Zot kone ki problem? Nou panse nou kasiet Bondie. Ayo, Segner, to pa kone twa, li ki antour Bondie, dir, ah. Segner, to pa kone twa, nou fer enn ronpwin pou vinn dir ki li pa antor. Samem ronpwin ki to'nn fer la, la, to bizin vinn sinp. Segner, mo dakor, mo kapav antor, pa antor, twa to konn tou. Me Segner, mo met mo leker devan twa, si mo fer erer, Segner, pardonn mwa. Zot la mem? Koumsa nou pou grandi avek Lesegner. Mo kontigne? Amen. Mo termine dan 2 er tan. Ah! Recommande ton sort, pran li, depoz li a Bondie, pa gard li dan vant. Tir li dan leker. Ena defwa bann problem fer ou toufe. Ou deza gagn sa? Mo dir ou ki fer ou toufe, parski ou gard tro boukou dimoun dan ou leker. Toufe. Pa kone ki pou fer. Sannla pa bon, lot la pa bon. Ey, nou lavi de priyer, se enn lavi kot ou pran tou, depoz a Die. Le liv de 1 Pierre 5, 7. Prends tout fardeau, dépose à Dieu, li pou pran soin de toi. Zot la mem, pran tou, depoz a Leternel. Mo kontigne. Garde le silence devant l'Éternel. Espère en lui. Nou tou dir, garde le silence. Sa enn kiksoz pli difisil ki nou kapav fer la, sa. Mo koz fran. Nou al fran, nou al kare kare. Zot kone kan zot pas dan bann sirkonstans difisil pou gard le silans, li enn zafer difisil parski nou ena enn kiksoz ki apel laser. Mo koz sa avek zot, mo explik zot. Laser, se enn kiksoz, si nou pa dominn li, li pou dominn nou. Tou dimoun ki la, li lozik sa, mo koz fran avek ou. Sof si ou ranpli di Sintespri, lerla ou pou ena enn kontrol de swa, parski le kontrol de swa vinn di Sintespri. Amen. Mo pran lexanp, deza ariv enn kikenn, mo konn li, li gagn per, li pe marse dan nwar, li gagn per. Kouma li marse dan nwar, li gagn per, li ariv lamwatie sime, li retourne. Ena dimoun ena bann problem. Ariv lamwatie sime, li retourne, li dibout, li dir, "Kouma to kone?" Li koz ar limem, li bizin koz ar limem. Li koz ar limem, li dir, "Kouma to kone? Ase. Mo pa pou gagn per, ki pou ena? Mo tann ou, mo tann a, mo trouv enn gro bebet sorti ar mwa, mo trouv enn koson maron sorti ar mwa, ki pou ena?" Li ale, li pran lafwa, li koumans sante, li mars dan nwar la, ena tou zot bout, li retourne. Waw, kel viktwar! Ki li fer? Li sirmont le sirkonstans de so lavi. Amen. Zordi, nou osi, nou bizin fer parey. Ena defwa, nou telman, kouma dir, kelkepar, nou anvi, mo pran li lexanp. Enn kikenn li kraz nou lipie, li pa dir nou pardon. Ey. Ey. Pa demann mwa pardon, demann lipie la pardon. Get bien ki mo pe dir twa la. Ey, pa fer mwa dibout la. Labib inn dir nou, chut. Garde le silence. Chut. Dir nou aprann. Zordi, nou aprann. Mwa, si zot ti konn mwa lontan, mo prefer zot pa ti konn mwa. Ale, vini. Mais garde le silence, c'est quelque chose d'extrêmement important. Garde le silence dan ninport ki sirkonstans ki to pe pase. Kan to pou garde le silence, apel sa le contrôle de soi. Li kraz so lipie, zot kone ki Labib ki dir? Li pou sok zot. Let's go to the Bible. Labib ki dir nou, kan kikenn donn twa enn kalot, donn li lot lazou la osi. My heaven, si kraz so lipie, donn li lot la osi. Labib, pa Frer Vin ki ve dir sa. Laparol ki ve dir sa. Zot lame. E li inportan ki nou kapav ena enn leker parey. Garde le silence, tchombo, tchouptchap, pa rezimbe pa nanye. Frer, ou pa kone ki mo pe pase. Nou pou al get enn kikenn so lexanp la. Mo pou dir li ki li dir. An angle, li dir, "Rest in the Lord." Mo kontan sa version anglez la. E li dir, "Wait patiently for him." Kasiet twa, mo dir to vini, mo pran lexanp. Li dir twa, atann mwa. Pa irit twa, me atann lor Bondie, esper. Esper ve dir kelkepar, to kasiet twa dan so prezans. Atann lor li. Pa rod fer kiksoz par twa. Nou tou nou pas dan bann sirkonstans. Nou anvi, mo anvi avoy li lakour, mo gagn li, mo anvi mo pous li bien ke sibi, mo gagn kas so latet, mo anvi. Dieu dir twa res trankil. Espère en lui. Atann, nou tou dir atann. Regard ki kan Moiz devan Lamer Rouz, nou tou nou konn verse la. Li dir koumsa, pa irit, garde le silence, garde le silence. Aujourd'hui même, zot pou trouv la délivrance de l'Éternel. Dieu ena so zour, so ler, so moman ki li pou azir. E li inportan de savoir garder le silence, atann. Nou tou dir atann. Sa ki difisil pou nou fer la. Nou tou dan nou laser, nou anvi gagn tou kiksoz zordi. Mo anvi gagn mo lakaz, mo anvi gagn tou, mo anvi gagn tou zafer. Se la, la. Parski get bann zanfan, donn mwa mo bonbon. Pa pou done. La. Bonbon, la. Kouma sa pe koze la? Bien korize, tigit, non? Me nou ena sa tandans, nou le tou zafer la mem, nou. Lerla Bondie, tann mwa bien. Dir mo pou aprann enn zafer zordi. Dieu pa pou donn twa nanye until you're happy without it. Dieu pa pou donn twa nanye tank ki to pa gayar, tank to pa zwaye san li. Parski di moman to gagn li, to happy, li vinn enn idol dan to lavi. Ah, Bondie donn mwa enn loto, si mo pa donn mwa loto, pa vinn legliz. Les marse enn piti. Toutlong to lavi, to pou marse, marse. 15 000, nimero 11, de baget. Ale, marse. Enn, de, enn, de, enn, de. Segner, malgre to pa donn mwa enn loto, Segner, mo kontan dan to prezans. 10 loto, vinn dir mwa laport enn ti moman la. Pourquoi? San lesoz ki anpes mwa kontan Bondie, mo kontan li. Oh, zot la mem? Bann zenes, pa dir, "Segner, donn mwa enn 35, mo koste ar twa, to pres mwa mem." Segner, mo donn 35, lizie ble, rouz, zonn, ver. E mo dir, lalimier led. Kan pez take san so kouler touzour. Di mo, "Eh, atann, atann, pankor fini." Zordi pez take so lizie rouz. Demin pez take so lizie ble. Segner, mo le li modern, mo koumsa, mo le li koumsa. To pou res atann. You will not have it until you're happy without. Mo aprann sa lontan dan lavi. Lerla mo dir, Segner, sel kiksoz ki mo trouve devan li, mo dir, Segner, mersi. Mo pena, mersi. Mo ena, mersi. To pa pe done, mersi. Segner, to ena to letan, to ena to moman, to kone kouma to pou fer. Fer Bondie konfians. Parski Die, li ena le kontrol absoli lor tou kiksoz. Me selman, li pa li koriz to ti linsolans. Li pou koriz twa, parski li kontan twa. Si li les twa, to lam pou al perir, li prefer koriz to lam, me li pa donn twa sa kiksoz. Enpe dir, "Ayo, frer, ki ou ena dir, frer, mo intersede pandan 2 an, frer, pou rod sa, mo pou gagn li ankor, atann, wi, atann." Labonn nouvel ki Bondie ta oule atann ankor enn tigit. Parski kan zour ki li pou donn twa li, si pa ti ena zorey, to riye al par deryer. Zot la mem? Li pou donn twa li an abondans. On peut partir? Cinq points. Gard sa cinq points la, zot ekrir li. Premie, pa irit twa, pa anvie seki fer lemal, confie-toi en l'Éternel. Pratique le bien, donn mwa 10 minit, mo termine. Fais de l'Éternel tes délices, il donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Garde le silence devant l'Éternel et espère en lui. Amen. Amen. Mintnan, ena kikenn ki etonn mwa. E li finn met sa an pratik. E pourtan, se enn kikenn dan Lansien Testaman. E nou pral aprann de li azordi. E set personn, mo vreman krwar, zot kapav dir mwa, frer, me eski li lir le liv de Psaume? Mo pa pe dir li, li pa enn doktrin sa, hein? Konpran mwa bien, mo dir tre probableman. Mo dir wi, tre probableman, dan so lepok, li kapav lir le liv de Psaume, parski seki li finn fer, mo trouv sa reperkit direkteman seki David finn ansegne. E listwar, se Daniel dan lafos o lion. Amen. Frer, me kouma ou dir sa? Le liv de Daniel, sapit 9, le verse 2, tann mwa bien. Daniel ti pe priye, ki Daniel finn priye, mo finn met li laba le tablo. E kan Daniel pe priye, li dir, Segner, finn ekrir dan le liv ki Zeremi finn dir pou ena 70 an. Setadir, Daniel, li ti enn kikenn ki ti panse dan Lekritir. Mo explik zot, mo kapav dir zot. Nou ena le liv an sekans, ok? Nou ena Ezai, nou ena Zeremi, mo, Die permet enn zour mo pou explik zot sa, li pran boukou letan, pran 2 er tan, mo kapav explik zot sa. Se te bann kontanporin. Se enn profet la, pa neseserman li an lord. Enn profet la ti kapav dan enn lot landrwa. Ezekiel ti kapav dan enn lot landrwa, me selman ti ena enn dekalaz par 5 an, 6 an, me zot ti viv preske parey dan mem lepok. Me ti ena Daniel, kan ti viv, ti ena lepok de Daniel, li pe parl mintnan 70 an la, Zeremi ti dir, akoz lepep Izrael ti pese kont Leternel, li dir, mo pou met zot an exil, setadir pou pran zot, pou tir zot dan zot pei, ziska res 70 an. Apre sa 70 an, mo pou retourn zot, parski se mo lagras sa. Daniel, kan ti pe priye, ti ena lerwa de Mèd e de Pers a set epok, kan ti pe priye, li finn rapel a Die, Segner, to ti dir to pou fer sa pep la res 70 an. Li finn lir le liv de Zeremi. Kan zot pou lir verse la, zot pou trouve, li dir, kouma finn dir dan le liv de Zeremi. Pou mwa, personelman, mo krwar ke lontan, bann lekritir ti an roulo. Amen. E pou zot linformasion, li vreman profon sa, pardonn mwa, me mo pou dir zot li, bann maj ete bann kikenn de laras de Babilonn, ki ti vinn get Zezi. Ok. Sete bann kikenn de laras de Babilonn ki ti vinn get Zezi. Sete bann kikenn ki, kan zot get zetwal pou zot vinn get Zezi, sete lansegnman tre profon de Daniel ki finn ekrir, finn garde. Zot pran sa, zot finn kone ki enn zour pou ena enn Mesi ki pou vini. Lerla zot swiv sa, zot swiv letwal, zot vinn trouv le Mesi, zot vinn aport bann kado ver li. Zot konpran? Daniel ete enn om ki vreman panse dan laparol, dan Lekritir. Pou zot linformasion, Daniel ete enn enik, setadir kikenn ki pa marye. Ok? Me li enn kikenn ki donn so lavi konpletman. Kan mo pe lir sa liv la, Daniel ti vreman avanse an az. Ok? E ki li pe dir dan sa moman la, li pe dir koumsela, dan lepok ki Zeremi so finn dir ki pou ena 70 an, sa mem lepok, Segner, permet ki ton pep retourne. Se sa so lapriyer ki li pe fer. Pou mwa, mo krwar, mo krwar, mo reelman krwar, mwa mo pe dir, se mo lopinion personel, ki pou li kapav viv dan enn moman kot bann la pe al touy li, pe met li dan lafos o lion. Se le Psaume 37 o konple ki li viv. Frer, ki ou pe dir? Ah wi, mo rakont zot zistwar la. 2 er tan, se bon? Amen. Mo rakont zot zistwar la. Ti ariv enn zour, ti ena 125 satrap. Dan tout letandi de Babilonn, se lerwa de Mèd e de Pers ki ti laba. Ariv enn sertenn moman, kot la, kelkepar, Daniel, li ti depas tou dimoun par lintelizans. Parski Die ti avek li. Bann la zalou li o dernie degre. Zalou li parski limem ti nimero 1. Lerwa de Mèd e de Pers ti anvi fer li vinn nimero 1 pou kontrol tou dimoun. Bann la rod tou defo dan so travay. Bon, esper kikenn pe asize dan lasal, bann la rod defo dan to travay. Enn bon sign sa, kan bann la rod defo dan to travay, parski pou ena benediksion pou vini, prepar twa. Amen. Mintnan, keski se pas? Ariv enn sertenn moman, bann la pa pe trouv okenn defo, parski Labib kler, li pa ti neglizan, li pa ti kapav fer kiksoz andeor. Ti enn kikenn ki li drwat, pena koripsion, pena nanye dan li. Me selman enn sel fay ki ti ena dan so lavi, li ti kontan so Bondie. Pa enn fay, pou bann la enn fay, pou li enn lafors. Amen. Li ti kontan so Bondie. Ariv sa moman la, bann la finn organize, finn dir koumsa, lerwa, sign enn dekre ki pandan 30 zour, personn pa pou ador twa, personn pa pou ador okenn bondie, se zis twa. Lerwa pa kone, lerwa ti extra, pou zot linformasion, lerwa ti extra kontan Daniel. Mintnan, Daniel, keski se pas, finn arive dan sa moman la? Li finn, malgre sa dekre la finn sorti, li ale, li ale, li al priye. Trwa fwa par zour, li met li ouver lafnet ver Zerizalem, li priye. Li priye, li priye. Bann la enn zour, inn louk li, inn trouv li, kan inn trouv li, bann la inn kap li. ris li, amenn li devan lerwa, li dir lerwa koumsa, "Lerwa, ala li la, to ti dir par lezekri." Lerwa dir, "Wi, mo'nn donn sa, pena personn kapav vir sa tan." Ziska lerwa pa kapav vire, parski Labib dir sa, ziska tanto lerwa inn rod sipliye bann la pou larg Daniel, me pa'nn finn reisi. Pran li, amenn li dan enn fos lion. Pran li, zet li ladan. Pou zot linformasion, pou zot linformasion, mo krwar, lapelis ki zot pe trouve, ki bann la finn koumans ranze, mo panse se loter, se Daniel ki'nn fer sa. Kan li'nn gagn gro lion, li'nn dormi bien koumsa, gagn gro mounou, li'nn dormi. Ler kan li'nn sorti, li dir, "Ale, nou rant dan pelis ki nou kapav koumadir zordi, ziska zordi, sa desann, sa desann." Se pa enn doktrin sa, hein? Amen. Amen. Mo kapav kontigne? Ok. Lerla li rant dan lafos o lion, ariv enn ler, lerwa kriye, lerwa, "Daniel, serviter di Die vivan, eski to la?" "Mo la mem, lerwa." "Tir li, pran tou sa bann dimoun la, tann mwa bien, pran tou sa bann dimoun la, zet zot, zot, tann mwa bien, zot madam ek zot zanfan." Frer, pa zis sa, me bann la ki'nn fer sa. Paran e zanfan, zot osi ena enn responsabilite dan lakaz kan ou papa fer erer. Trankil koumsa. Amen. Madam la ki to pe dibout lor miray, to pe trap enn sab, to pe atann to vwazin. Madam la dir li, "Ale, ta koupe, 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 koupe." Sa madam la bizin trap li par kole, ta koumsa, monte ta dan legliz. Li sinp sa. Ou kone ki ou bizin fer dan enn parey? Trap telefonn, dir mo telefonn, frer, vinn la, li desann lor miray la. Li pou desann deswit, li pou desann. Dir li, "Atann la, atann, mo fer aster, pli serye aster, enn video call. Atann, mo fer enn video call, mo nek WhatsApp, atann, mo nek." Li desann lor miray la, vit, vit, li pou desann, pli vit ki posib, li pou desann. Pa gagn traka. Amen. Madam, zanfan, kan ou papa pe fer erer, ek lamour, ou bizin dir li. Kan papa pe fer kiksoz ki pa bizin, pa nek les li koumsa. Pa, ou pa'nn dir twa aret zoure dan lakaz. Sinon, ou fer WhatsApp call. Mo kapav kontigne? Pa ti dan mo latet sa, inn sorti dan mo leker. Mo kapav kontigne? Amen. Frer, be ki ou pe konekte? Nou al gete, nou al get toutes les choses. Premierman, li dir pa irit twa pou seki fon lemal. Eski Daniel inn fer sa? Wi! Eski kan bann la trap li, pe donn bann dekre, pe fer, li'nn res trankil, li pa'nn irite li. Sel kiksoz ki Daniel finn fer, li met zis so zenou anba, li priye. Komie anvi sorti dan lagel di lion? Atann aster. Zot tou anvi sorti dan lagel di lion. Zot pa rod pas par sa process la. Prose la ki zot pa rod pase. Zot la mem? Mo kapav kontigne? Amen. Deziem, li dir, "Confie dans l'Éternel et pratique le bien." Malgre bann la inn fer tir lord. Mo pa trouv li kler dan laparol de Die. Daniel dir, "Hey, zot pena drwa fer nanye, tann mwa bien, mo ena sindika, mwa, pena drwa fer nanye, seki to pe fer la, pena drwa fer nanye." Hey, konpran la, drese, get bien ki to pe fer la. To tir lord kouma, non, trankil. Li dir, "Segner, ma ena anpese, pa anpese. Mo konfie mwa, mo pou fer lebien, mo konfie mwa an twa." Amen. Zot konpran? On y va encore? Amen. Li finn dir, "Fais de l'Éternel tes délices, et il accomplit tout ce qui de le cœur désirait." Eski Daniel finn fer Leternel se delis? Wi. Trwa fwa par zour, li res dan prezans Bondie. Amen. Mintnan, tann mwa bien. Mo poz zot enn kestion, mo avoy enn boul dan zot kan, me pa reponn. Si enn zour to patron vinn dir twa, "Mo pa le twa al legliz dimans," ki to fer? Akoz mo dir pa reponn toutswit. Amen. Oh, oh. Zot la mem? Si to mama ki dan lemond dir twa koumsa, mikro tou pe aret kouver. Sel kout tou zafer pe dekonekte la. Ok. To mama ki dan lemond dir twa koumsa, si to pa vinn laniverser, to sipoze al dan reynion, mo pa koz ar twa. Me pa koze. Parski se Die ki donn twa lavi. Mama la, wi, me se Die avan toute chose. Konpran bien. Si to pa vinn dan sa maryaz la, mo dekonekte avek twa. Me mo pa konekte ek legliz. Zot pe konpran? Li inportan de savoir ces choses. E get ki li dir, malgre bann la finn anpes li priye, li priye li. Parski pou li, trwa fwa par zour. Zot kone, li fasil dir. Rant dan Lasinn, trap enn Labib, mars osi, me bann la donn kout bal. Moris, li fasil pou pran Labib, aster la mo sorti. Me dan bann sirkonstans ki difisil, Mo kone ki mo pe dir. Daniel, ti enn mo panse, inn bizin ferm laport, me selman inn kontan so Bondie. Mama inn bizin rantre, inn chek li, inn vey li pou kapav gagn li. Me selman inn reste, malgre tou sirkonstans, kontan to Bondie. Amen. Amen. Mo termine. Li dir, maintenant, recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et il agira. Kouma li fer sa? Kouma inn aret li, pe met li dan lion's den. Amen. Dan lakav o lion. Se pa enn holy joke. Mo kapav met enn joke avek zot, mo trouv li enn pe tro ser. Mo rapel enn fwa, nou tou ti asize atab, bann fami, mo dir, "Madam, mwa, be, ok, fini manze la." Sete tar, hein? Be, 10 er par la, mo dir, "Mwa, be, ok, nou ale, nou al Lion d'Or." Mo dir, "Ki ete sa? Enn nouvo plas sa, enn nouvo sekter a Lion d'Or." Mo dir li, "Wi, nou ale, nou al Lion d'Or." Rapel li toultan. Kan kikenn dir, "Ki to pe al?" Nou pe al Lion d'Or. Pa enn nouvo plas manze, se pa enn diskotek, se pa enn zafer sa, hein. Lion d'Or, on va faire dodo. Zot la mem? Amen. Kan je vais parler de Lion's Den, mo pe rapel sa. Ale, maintenant, tann mwa bien, mo explik zot enn kiksoz. Nou termine, nou termine. Kan li rant dan sa, mo pa trouv okenn moman ki Daniel pa finn fer Bondie konfians. Li rantre, lerwa finn met li laba, bann la finn atas li posib, finn met li laba. Me li finn rekomann so sor a Leternel, "Segner, mo doue twa, mo ador twa." Zot kone, lezami de Daniel ti ena Shadrach, Meshach, Abednego. Zot dakor avek mwa? Bann la finn ale, finn dir, "Mo zet zot dan dife." Li dir, "Zete." Pou zot linformasion, ti ena kat kamarad serye. Ti ena Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Bann la finn al enn kote, inn al enn kote, li, parski ti ena dan lot brans ki ti pe okipe. Li pa ti dan sa kote la. Me selman pou zot linformasion, li ti ena sa dan li. Li dir, "Mwa, mo pa pou renie mo Bondie." Zete. Li konfie li dan so Bondie. E dernie ler, li finn kelkepar, li gard lesilans. Zot dakor, li gard lesilans? Amen. Li gard lesilans, parski a okenn moman, a okenn moman dan sa trou la, lerwa pa vinn dir, "E, Daniel, to bien fer tapaz aswar, mo tann sa kan to kriye la." Non, non. Li'nn ouver sa lematin, boner li'nn ale, lerwa mem finn kelkepar pa anvi manze, pa anvi bwar, pa anvi nanye. "Daniel, serviteur du Dieu vivant, eski to la?" "Wi, mon rwa, mo la." Li'nn gard lesilans. Amen. Zot kone, mo pou dir zot enn zafer toultan, rapel enn sel kiksoz. Quand l'homme élève toi, to kapav extra kontan, me pa tro rezwir twa tro boukou. Me kan Dieu élève toi, la, lom pa pou kontan. Me kan sa lame la, li trap twa, li lev twa, li met twa lao, pena personn tous twa. Zot la mem? Maintenant, gard tous maximum, dimoun dir, gard lesilans. Amen. E nou al trouv enn viktwar inkrwayab d'enn om ki kelkepar inn fer so Bondie konfians. Li rekomann so sor, li pa'nn lager, li res trankil. Tou sa bann letap la, li'nn viv. Pou mwa, kan li'nn viv sa, li'nn aprann li. Maintenant, si to ena, bann la pou met twa demin, tann mwa bien. Li pa enn profesi, mo pe explike. Si demin bann la pou met twa dan enn fos o lion, to kone ki to bizin fer. Si demin ena kiksoz pe fer fas ar twa, to kone ki to bizin fer. Demin ena bann kiksoz, mo pran lexanp, tann mwa bien, li pou vini, sa mo kone li pou vini. To trouv to travay inn vir konpletman kont twa, ki to pou fer? Dimoun ki to ti kontan, vwazin ki to ti kontan, fami ki to ti kontan, to trouv tou nek vir kont twa. Ki to fer? Som 37. Amen. Zot la mem? Amen. Mo pa pou dir plis ki sa. Me tanto zot ale, zot al lir laparol e zot kapav met li an pratik. Amen. Mo termine, on va se mettre debout.